yang telah lewat, kitab Nasaihid Diniyah. وإلى ذلك أشار رسول الله صلى الله عليه وسلم بقوله: لن يدخل أحد الجنة بعمله. قالوا: ولا أنت يا رسول الله؟ قال: ولا أنا إلا أن يتغمدني الله برحمته. Ujar Habib bin Abdullah bin Alwi Al-Haddad, pembicaraan minggu tadi, bahwasanya niat orang yang beriman itu adalah lebih baik dari perbuatannya. Apabila inya berniat baik, sudah ditulis baik, yang walaupun gawiannya kurang baik. Apabila inya niatnya kada baik, maka itu pang nang didapatnya. Maka dari itu, Isnin, apabila kita beramal, apabila kita handak beribadat, maka berniatlah dengan baik. Namun kita harus tahu, harus meyakini bahwasanya Allah itu memasukkan ke dalam surga bukan karena amal ibadah kita, tetapi Allah memasukkan ke dalam surga dengan rahmatnya. Sahabat betakun, "ولا أنت يا رسول الله؟" Pian pang Rasulullah kaya itu jua? Iih, jar Rasulullah, aku pun kaya itu jua. Urang itu masuk surga dengan rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. ثم كان صلى الله عليه وسلم. Kan Rasulullah tadi mamadahakan, urang tu masuk surga bukan karena amal ibadahnya, tetapi karena kasih sayang Allah. Setelah Rasulullah mamadahkan itu, ternyata Rasulullah sambil bakuat bersungguh-sungguh sidin beribadah. Rasulullah nang dijamin oleh Allah masuk ke dalam surga. Rasulullah nang sudah nyata-nyata yaitu kekasih Allah, Habibullah, yaitu sidin bersungguh-sungguh beribadah. Ujar Habib Abdullah, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجتهد في الأعمال الصالحة. Adalah Rasulullah itu bersungguh-sungguh dengan amal soleh. Padahal urang nang sudah dijamin masuk surga, tapi ternyata Rasulullah tetap bersungguh-sungguh beribadah. إلى الغاية والنهاية حتى تورمت قدماه من طول القيام بالليل. Masya Allah. Sampai-sampai Rasulullah itu bangkak dua tumit sidin. Dua tumit Rasulullah itu bangkak. Karena apa? من طول القيام بالليل, karena sidin banyak beribadat pada waktu malam. Sembahyang pada waktu malam. Sampai-sampai bangkak. Padahal sudah dijamin, sudah pasti masuk surga. Kita nang kada pasti kaya apa? Ini jawabannya ada dalam hati kita masing-masing. Lamunlah mau kita berpikir. Cuma nang ngaran kita handak selamat, sambungan minggu tadi, Allah mangirim 70 setan. Minggu tadi sudah 3 kali 70. Berapa? 210 sudah. Bila Allahu Akbar, Allahu Akbar, setan datang dah. Berapa? 70. Maapa? Mamandiri kita supaya kaina gin sambahyang. Kaina gin sambahyang. Kaina-kaina aja, banyak lagi waktunya. Cur dikamihinya. Ya kah? Di mana? Di mata kita. Ya nang rait banar. Nih, mata kita nih dingin banar. Nyaman banar manguliat subuh. Mangkalima. Kanapa? Syaitan mangamihi. Bila kita tuh nah handak baca Quran, handak baca Quran, belum lagi maambil Qurannya, hanyar handak membaca Quran, datang berapa? 70. Kaina gin ulun baca Quran, kaina gin ulun baca Quran, kaina gin ulun baca Quran. Handak mangapakah kita, handak beribadat mangapakah? Datang 70. Handak bersadakah, hanyar handak, datang 70 dah. Bah, cakanya malihat tuh leh. 70 malihat kita, ya Allah, cibak rumah. 70 nih. Masya Allah. Kita karasi namanya. Banyak baca Quran, umpama sambahyang, kita karasi. Dasar handak jua baca Qurannya. Karena bila babaya handak aja kada jadi kan. Babaya handak. Ya kah? Ada gini kita karasi. Nah, nang mangarasi itu bahasa Arabnya. Nang mangarasi itu bahasa Arabnya tuh, ya kah? Mujahadah. Mangarasi nafsu. Kan nafsu kada mamberiakan kita tuh baca Quran. Nafsu kada mamberiakan kita bisa sadakah, sayangnya. Nah, kisah Guru Sekumpul tuh mencari duit pacah. Ya kan? Cari duit pacah. Wah, tinggal 50, tinggal 20, kikih tarus tuh. Tinggal 10, tinggal 5.000, tinggal 1.000, kikih tarus tuh. Kayaknya ada ribuan buruk, buruk banar. Kada kelihatan lagi tulisan 1.000-nya. Iya dah, lamah banar sudah. Kada kelihatan lagi, rabit dah pulang. Nah, sakali basadakah, angsol 500 pulang. Nah, ini gasan arwah datu dua laki bini, arwah datu mintuha dua laki bini, arwah mintuha dua laki bini, arwah kaitanku dua laki bini, arwah marina dua laki bini, bacakan qul huwallah 100 kali. Basadakah 500. Masya Allah. Kenapa? Ini syaitan datang bila kita tuh berniat handak bersadakah, syaitan datang. Handak sambahyang, syaitan datang. Handak mangaji, syaitan datang. Berapa nang datang? 70. Wah, ada sedikit 70. Hibak rumah. Ini jakanya buburit nang kaya kita nih. Syaitan kan buburit kaya kita. Ya Allah, 70 urang nang datang. Kita karasi, mangarasi itu bahasa Arabnya mujahadah. Kita disuruh mujahadah. Suruh kita mujahadah tuh. Mangarasi hawa nafsu untuk melarang kita beribadat. Macam-macam alasan. Apabila inya mau kebaikan ini macam-macam alasannya. Di syaitan tadi maulahakan. Syaitan maulahakan. Ya kan? Macam-macam tadi pang. Kaingatan ini, kaingatan itu, macam-macam. Sakit kapala, sakit parut, ya, macam-macam. Kita karasi, ambil Quran, paham membaca Quran. Sembahyang dah, ambil sambil apa? Ambil sajadah. Allahu Akbar. Sembahyang. Nang 70 tadi tamana tapasung, 210 sudah tapasung. Datang pulang 70 nang paling harat pulang. Harat lagi. Jakanya ibarat asalnya kapten. Betul sarsan, betul siapa lah? Mbah sarsan siapa? Nggak tahu juga. Mbah sarsan datang pulang harat lagi artinya. Letnan. Letnan kah? Ujar iblis, "Eh, letnan, bila ikam kada kawa manggoda inya tu nah, inya tu sambahyang tu nah, ini sambahyang sudah, tu nang syarat nang 210 tu nah, kupasung sudah, kupanjara sudah, kada kawa ikam manggoda inya sambahyang ni nah, ikam kupasung jua." Coba. Lamun kita tuh disuruh urang kaya itu, bila ikam berhasil, ikam kuupah. Artinya kita bersungguh-sungguh, bersungguh-sungguh. Masya Allah. Ini syaitan tuh lah. Masya Allah. 70 nang datang. Ya Allah. Allahu Akbar. 70 syaitan nang datang. Tang kaingatan ja. Amunnya Allahu Akbar belum baca Fatihah ingat. Waktu belum sambahyang kada ingat. Dipandirinya otak kita nih. Dipandiri oleh setan otak kita nih, dipandiri oleh setan hati kita nih, supaya kaingatan. Kaingatan ngapa? Masalah dunia. Masalah dunia. Ya kai dah, kai. Kai kada ingat mandak napa nih? Napa? Nang di muntung napa? Pipa. Kai kada ingat mandak pipa. Hadang lo ja kai. Aku sambayang lo ja ai. Sambayang kai. Bismillah, Allahu Akbar. Ya ingat sini ja kai. Ya, karena kebiasaannya bila ya sambayang mahayal. Itu gawian setan, masih kira kita mahayal tuh. Kaingatan bemasak, kaingatan anu besasapu, kaingatan duit kada taambil, kaingatan apa duit kada tahitung, kaingatan macam-macam. Ya kan? Macam-macam. Itu gawian setan. Jadi bila kita mulai beribadat, belum beribadat tiga ya. Imbah pas mulai beribadat, nah iya tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Ingat sudah tuh? Ingat. Hanya tiga ayat baca Quran. Asa lawas sudah. Asa lawas tiga ayat aja. Coba kita duduk di muka TV. Apalagi duduk di warung jablay. 2 jam asa satumat. Ya kah? Di muka TV, uma, nang ngaran sapun apa, nang ngaran sinetron apa, Jendela SMP, 2 jam tuh, 2 jam. Asa satumat aja. Ya kah? Dua kali manguliat aja. Lawan membaca Quran. Surah Baqarah itu 286. Beniat handak menghabisakan sesurahan, ya kah? Surah Baqarah dua juz setengah. Hanya 50 ayat sudah balik duduk. Hanya 50 ayat sudah nah, menarawang dah nah. Macam-macam sudah. Kenapa? Asa lawas sudah. Allahu Akbar. Karena syaitan ini yang menggoda. Macam-macam dipandirinya. Ah, nangapang babanyak-banyak baca Quran? Ya kah? Sedikit, nang penting beribadat. Nang penting ikhlas. Syaitan mandiri. Syaitan mandiri. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kita baca Quran, sambahyang, betarawih. Tarawih berapa rakaat? 20, 23, 23 rakaat. Berapa jam? Oh, tarawih berapa jam? Oh, berapa jam tarawih? Palingan setengah jam. Mun 3/4 jam, wah, mana imam ni boleh lebih terus. Imam disalahkan. Imam nang gelai, nah, nyaring makmum. Asa lawas nah, nang asa lawas tu godaan syaitan, pandiran syaitan, tipu daya syaitan, nang rasa lawas. Oh, mak. Ya kah? Asa lawas banar baca Quran, asa lawas banar. Nah, tapi kalau kita duduk nonton TV, duduk nang di tempat-tempat nang kada berfaedah, bahkan tempat-tempat yang menyebabkan dosa, 2 jam masih satumat. Ya kayaknya tuh memberuboi sidin jam 2 malam. Beruboi, ya, disuruh sembahyang dua rakaat aja. Oh, boleh. Berarti satumat sembahyangnya. Ada lah sembahyang 6 jam. Dah. Sembahyang 6 jam ada lagi kira. Jarang kalau ada. Ini sembahyang setengah jam, tapi memberubuhnya 2 jam. Ya kah? Ya tuh asa lawas sembahyang. Nah, itu gawian syaitan itu. Bila kita marasa nang itu, berarti aku ini dipandiri syaitan. Bila kita marasa kaingatan lawan sesuatu hal dunia waktu kita beribadah, itu gawian syaitan. Ya, di Guru Sakumpul tuh. Guru Sakumpul cak kisah tuh. Karena dikisah di Martapura. Lalu kisahnya Martapura, bisa ukul orang Martapura. Mulai Martapura berbuat motor kuning, karena Martapura taksinya motor kuning. Kol. Berbuat ke motor kuning, betatai lawan si Belok. Rami benar tuh beparkiran, hayalan. Hayalan seorang, Allahu Akbar. Pas tatatai kanalan, lo. Imbah bakanalan, imbah bakanalan, bapapandiran. Oma asik banar janji nih. Nih hayalan aja, tan sambahyang tuh hayal. Pas inggan gambut, salam imam. Imam salam, pasti imam ini tertinggal sarakaat. Jurang kenapa tatinggal? Buktinya tatinggal apa? Ujar saya tadi asa ampat jua. Bisa. Kada, tiga aja. Napa buktinya pada imam ni tatinggal sarakaat? Ai, biasanya aku mulai Martapura sambahyang mahayal. Mulai Martapura bila sampai kapal anam, ampat rakaat tuh. Ading ini sampai gambut aja salam sudah. Berarti tatinggal sarakaat. Daripada kebiasaan malah mahayal. Lawan sabutingnya kisah guru. Tan bahira mahayal. Tan bahira mahayal. Ya kah? Ya kah bahira di jamban. Tan bahira mahayal. Aku bagaduhan hayam. Ganal, ganal, ganal hayam, kujual gina, tukarakan itik angsa, taganal sedikit. Ganal, ganal, ganal itik angsa, beranak, beranak itik angsa, jual pulang, tukarakan kambing, dua ikung, bini lawan laki. Beranak, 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 beranak kambing, tukarakan ke sapi. Ya kah? Beranak, beranak sapi, pas. Ya kah? Luang burit dimasuki samut. Kanapa? Karena tahi tatuyuk. Masya Allah. Itu hayalan. Jadi urang nang mahayal itu, kita mahayal sugih, itu tipu daya iblis. Waktu sambahyang kada kan, bila kita mahayal, itu tipu daya iblis. Setan ini depan dirinya kita. Awal kaina mamasang lokah tiga buting aja, cuma kananya 20 kilo. Ya hayalan, hayalan tuh 50 kilo kawan. Hayalan, tapi mungkin lah, karena lokah 50 kilo tiga buting aja lokahnya. Ada mau? Ada mungkin. Itu hayalan. Jadi itu nang keempat, syaitan mengingatkan kita kepada pekerjaan-pekerjaan dunia, kepada masalah-masalah dunia apabila kita sedang ibadah. Banyu lah kada tamatihi, banyu lah kada tajarang. Hanyar Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim, malam Jumahat. Yasin wal Qur'anil Hakim, astaga. Ya kah? Tatapasan kita putiki. Waktu belum baca Yasin kada ingat. Sudah baca Yasin, ini syaitan nang maingatakan. Syaitan mamandiri pikiran kita, syaitan mamandiri hati kita. Naudzubillah. Naudzubillah. Lalu ujar ulama, supaya syaitan itu kada kawa mamandiri kita, disuruh dahulu kita berniat. Kalau handak sambahyang disuruh dulu babacaan. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Disuruh dulu babacaan supaya syaitan itu kada sanggup nya mamandiri. Bila inya kada sanggup, berapa pulang? 200, 280. Masya Allah lah, banyak terus nih di panjara. Jadi panjara khusus setan. Sehari sambil banyak, ya kah? Amun inya maasi, buhan kita maasi lawan Allah, lawan Allah. Terus nomor berapa? Satu, dua, tiga, empat. Nang kelima. Sudah kita kawa. Dasar jua, baibadat jua. Pandirinya pulang. Datang pulang nang 70. Nang 70 nang tadi tatangkap pulang. Dipasung pulang. Datang nang 70 nang paling harat lagi. Mangapa? Mempercepat gerakan kita. Lamun inya sambahyang lalu kada tumakninah, Lamun inya kita mangaji, lalu kada tartil. Ya, sini mustaqim, jilal lagi. Ini bacaan nih kada tumakninah. Kenapa? Karena diganggu oleh setan supaya kada tumakninah. Karena bilanya kada tumakninah, sambahyangnya kada sah. Arti tumakninah tu mahabisakan gerak daripada gerak. Allahu Akbar. Rukuk bagana dulu. Nah, nah, bagana dulu. Ini banyak nih, maaf nih lah, kada nyambat kada, manguyaakan. Banyak nang balum nih, Allahu Akbar, sami Allah. Nih, nih, nih. Allahu Akbar, sami Allah. Nih, nih, nih. Balum lagi ini ampih. Sudah. Ya, Rasulullah nih. Ada seorang laki-laki sambahyang, Rasulullah baru dikatakan Rasulullah gitu. Sambahyang sunat. Parak sambahyang. Ya. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Parak. Wahai seorang laki-laki, jar Rasulullah, ulangi sambahyang kam. Ulangi pulang. Allahu Akbar. Diitihi oleh Rasulullah. Tatap sambahyang itu. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Nah, kaya patok ayam jar Nabi. Cacap igut. Cacap igut. Allahu Akbar. Makanya disuruh membaca subhana wa bihamdih, rabbiyal a'la wa bihamdih. Tiga kali supaya habis gerak pada gerak. Ya kah? Supaya habis gerak pada gerak. Mangaji bertumakninah. Napa? Tartil bacanya. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratin mustaqim. Ala siratin mustaqim. Mana makhrajnya? Mana panjang handapnya? Siratin mustaqim. Kada siratin mustaqim kada? Ya, nya hilang. Nah, nang mahilangakan itu supaya kita kada tabaca kaya itu, supaya kita sambahyang kada batumakninah nang kaya itu, itu gawian syaitan. Lalu kujul-kujul. Ya kah? Ya, nah sambahyang tarawih berapa dulu? 7 menit. Sambahyang tarawih 7 menit, ayo siapa kawa? Itu urang nang kada batumakninah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bila baca Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Arrahmanirrahim, salah. Salahnya di mana? Wakafnya kadada. Arti wakaf itu berhenti bernapas. Bismillahirrahmanirrahim, banapas. Alhamdulillahirabbil alamin, banapas. Lamunnya batarus, boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Makanya dari itu wajib kita belajar Fatihah. Bilanya kada belajar Fatihah, sambahyangnya 100% salah. Oh, aja. Kaya apa untuk nanti sambahyang sakali? Luput ngarannya, urang nyuruh belajar. Nabi itu nyuruh kita belajar kaya apa Fatihah nang kada ngalih kada. Mudah. Cuma belajar. Lamun samua tu belajar nyaman jadinya. Bah, masang lukah, belajar dulu masang lukah. Oh, kaya ini pang caranya urang masang lukah nang kana. Masang lukah kada belajar. Iya, asal andak aja. Ya, baju lawan ka hilir. Ya kah? Ya masang ka hilir. Ya kah? Ya kada belajar. Jadi nang apa aja disuruh belajar. Sembahyang belajar, baca Quran belajar. Anu guru ai, sudah tuha. Kaya apa nang belajar lagi? Tuha sudah. Nah, justru tuha itu parak mati. Ya kan? Disuruh belajar. Kaya apa? Kan Imam Ibnu Ruslan memadahkan, "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Siapa haja nang baamal kada bailmu, kada belajar. Baamal tapi kada belajar, sambahyang tapi kada belajar sambahyang. Amalnya ditolak kada diterima, padahal ditolaknya ai dah. Tapi daripada kuatnya Ibnu Ruslan memadahkan ditolak dan kada diterima. Supaya menekan banar, supaya kita tuh belajar. Nah, kaya apa wudu sekira jangan mustakmal. Wudu sekira jangan mustakmal. Nang kaya apa mandi wajib nang sekira jangan mustakmal. Nang kayapa usalli sembahyang? Nang kaya apa bacaan Fatihah kita? Lihat ah. Oh, kaya ini bacaan Fatihah. Karena bila kita salah Fatihah, kada sah sembahyangnya. Disuruh kita belajar, mengalihnya kada ngalih lamun inya belajar. Banyak guru nah pun melajari. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kita sabarataan dipanjangkan umur dalam keadaan sehat walafiat. Mudah-mudahan kita termasuk urang nang ahli ilmi, termasuk urang nang belajar, termasuk urang nang menuntut ilmu, dan mudah-mudahan kita dijadikan oleh Allah orang yang soleh. Amin, amin ya rabbal alamin.